Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Hayatıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere 10 efsane dizi önerisinde bulunacağım. Hem de daha önce diğer YouTube kanallarında yapılmadığı üzere bu dizileri sizlere hangi ruh halinde, hangi duygu durumunda ve hangi zamanlarda izlediğimden bahsedip bana ne hissettirdiğini, hangi anlarımda iyi geldiğini sizlere söyleyeceğim. Ve bunları 4 kategoride sizlere sıralayacağım. Merak ettiniz değil mi? Hadi o zaman sizi hiç bekletmeden videoya geçelim. Gel benimle. Kanalıma abone olun, videoyu da beğenin. Girişten de anlayacağınız üzere yorgunluk ilacı niyetine izlemelik dizilerden bahsedeceğim. 10. sırada Rick and Morty yer alıyor. Rick and Morty benim son zamanlarda en beğendiğim çizgi animasyonlardan birisi. Back to the Future izlemiş miydiniz? Eskilerde, çocukluğunuzda veya yakın bir zamanda. İşte bu Back to the Future'ın içerisine biraz endişe, biraz korku ve bayağı bir çılgınlık katın. İşte karşınıza Rick and Morty çıkıyor. Bu çizgi animasyondaki çılgın dedemiz Rick'le onun biraz pısırık torunu Morty ile beraber maceralara çıkmış gibi hissediyorum bazen kendimi. Çünkü o anlığına kendimi dünyadan soyutlayabilmek için bu şekilde paralel evrenler arasında dolaşmak, diğer gezegenlere gitmek bazen beni çok heyecanlandırıyor. Bilim kurgunun çılgınlığın dibine vuracaksınız. Daha sonra listemizin 9. sırasında Umbrella Academy yer alıyor. Bu dizide benim son 6 ay içerisinde izleyip hatta bir oturuşta başından kalktığım bir diziydi. Çünkü birbirinden saçma gelişen olaylar beni garip bir şekilde içine çekmişti. Ama bu dizide beni daha çok etkileyen şey ise müzikleriydi. Ve her bir karakter birbirinden farklı. Her bir karakterin bambaşka güçleri var. Sanki mutantlar gibi ama bunun sebebini asla bilemiyorsunuz. Ama bu mutant kardeşlerin hem birbirleriyle nasıl başa çıktıkları hem de birlikte olmaya çalışarak etrafla, diğer insanlarla nasıl başa çıkmaya çalıştıklarını izlerken kendinizi dinlenmiş olarak buluyorsunuz. Bu listemizin sonunda Love, Death, Robots yer alıyor. Çok iyi bir diziydi ya. Öncelikle şunu söyleyeyim, her bölümü birbirinden bağımsız, tamamen farklı olaylarla alakalı ama ortak bir tema etrafına toplanıyor. Aşk, ölüm ve robotlar. Daha doğrusu buna direkt teknoloji diyebiliriz, bilim kurgu da diyebiliriz. Aslında her şey diyebiliriz. Bu dizinin her bölümünü izlerken çok farklı duygularla ekran başından kalktım. Ama en iyi yanlarından birisi beni yorgun olduğum zamanlarda bir anlığına farklı dünyalara taşıyabilmesiydi. Farklı evrenlere götürebilmesiydi. Hadi şimdi diğer kategorimize geçiş yapalım. Şimdi ise sırada yemek yaparken, bir şeylerle uğraşırken, böyle o an dikkatiniz başka bir şeydeyken izleyebileceğiniz çıtır çerezlik diziler yer alıyor. 7. sırada How I Met Your Mother. Başından sonuna tam 9 sezonunu birden 5 defa falan bitirdiğim bir dizi. Dizi 5 yakın arkadaşın birbirleriyle, hayatla, diğer insanlarla, hatta bütün her şeyle nasıl uğraştıklarını, nasıl yaşadıklarını ve baş karakterimizin eşiyle nasıl tanıştığını büyük bir hikayeyle, büyük bir serüvenle anlatan bir sitcom. Ya ben bunu izlerken her zaman o 5 kişilik sıkı arkadaş grubu içerisindeki 6. olarak kendimi buluyordum. Onlardan biri gibi hissediyordum. Çünkü dizi size bunu verebiliyor. Bu samimiyeti size hissettirebiliyor. Her karakterin birbirine özgün o kadar eğlenceli yanları var ki. Hatta hiç unutmadığım bir sahne var. Bardalar, takılıyorlar. Kalemleri böyle tavana atıp saplama yarışı yapıyorlar. Bir anda Barney kalemi tavana attığında tavandaki kalem düşüp yerden zıplayıp burnuna giriyor ve hemen böyle Am I dead? Am I dead? Benim en sevdiğim sahnelerden birisidir. Ve 6. sırada ise BoJack Horseman yer alıyor. Ya bu adam çok fena ya. Şöyle bir evren düşünün. Tüm hayvanlar insanlar gibi yaşıyor. Yani insanlarla hayvanlar arasında çok bir ayrım yok. Büyük bir sitcom starı. Evet, dizinin içerisinde de sitcom yıldızı. Bu bizim Horseman. Ama bir o kadar da hayatın içinden. Bel altı esprileri, yıkık, bitik halleri, sürekli derbeder bir halde ben nasıl daha çok tanınacağım, ben nasıl daha çok ünlü olacağım diye kendini perişan etmesi. Bunları yaparken bir yandan da hayat hikayesini, biyografisini yazdırmaya çalışması bize gerçekten çıtır çerezlik bir izleme keyfi sunuyor. Vay be, şu an bile izleyesim geldi. Hadi o zaman bir diğer kategoriye geçiş yapalım. Diğer kategorimiz ise Barney'e veya sevginize sarılıp sıcak sıcak battaniye altında izlemelik diziler. Of, ne oldu, ne yapıyor? Kızım, battaniye alabilir miyim izninle ha?
Battaniyeyi alabilir miyim? Hı? Beşinci sırada Black Mirror yer alıyor. Black Mirror'da da her bölüm birbirinden çok farklı konular ele alınıyor. Ama ortak tema teknolojinin sosyal hayatımıza getirdiği zararlar ve sosyal hayatımızda insan ilişkilerini nasıl zedelediği diyebilirim. Ama bunları o kadar keyifli bir biçimde bize anlatıyor ki her bölümü böyle bir yabancı film tadında izleyebiliyorsunuz. Yani açın televizyonunuzdan, oturun koltuğunuza, girin battaniyenin altına, sarılın Barney'e ya da sevgilinize, keyifli bir şekilde izleyin. Çünkü her bölümün sonunda bambaşka bir kafa yaşatıyor size. Dördüncü sırada ise American Horror Story yer alıyor. Bu dizi ise sizi korkudan tir tir titretip battaniyenin altına girip kendinizi kapatmanıza neden olacak. Çünkü özellikle bazı sezonlar o kadar korkunç ki akıl hastanelerinden sirklere, kıyametlerden luna parklara, katil palyaçolardan korkunç ruhlara, yani dizide görüp görebileceğiniz tüm korkunç unsurlar bir araya toplanmış diyebilirim. Tabii ki her sezonunda yine bambaşka konular ele alınıyor. Her sezonu bambaşka bir hikaye etrafına dönüyor. Bu da size bu diziyi her sene farklı bir dizi izliyormuşsunuz hissiyatı yaratıyor. Ve bu listenin sonuncusu 4. sırada ise Gangland Undercover yer alıyor. Bu dizi ise motosiklet severlere özel bir tavsiyem olacak. Çünkü motosiklet sürmeyi bilmeyen bir suçlunun bir motosiklet çetesi içerisine nasıl sızmaya çalıştığı ve sızdıktan sonra o çete içerisine nasıl hayatta kalmaya çalıştığını anlatan güzel bir mini dizi diyebilirim. Ve dizide beni en çok etkileyen noktalardan birisi ise motosiklet kullanmayı hiç bilmeyen birisinin motosiklete daha ilk binişinden itibaren nasıl tutkuyla bağlandığı, diğer tüm suç unsurlarına rağmen, tüm o çetelere, işte aksiyon sahnelerine rağmen sadece motosiklet sürmekle alakalı bize dizide o hissiyatı aktarabilmesi benim çok hoşuma gitmişti. Çünkü dizideki baş karakterimizin, Falco'nun ilk bindiğinde o yüksek gidonlu motosikletine binip gürül gürül çalıştırıp ilk sürdüğü anda, hatta ilk yolculuğa çıktığını diğer arkadaşlarıyla birlikte anlattığı şeyler, hissettikleri o motorun gücü falan benim neredeyse her sürüşünde hissettiğim şeylerdi. Bu noktada bence kesinlikle izlemeniz gereken dizilerden birisi. O zaman şimdi de son kategoriye geçiş yapalım. Hadi bakalım Berne. Siz oturun. Son kategorimiz ise sakin bir kafayla kahve içerken takip etmelik diziler. 3. sırada Oz ya da daha açıklayıcı olmam gerekirse Oz Hapishanesi yer alıyor. Diğer önerdiğim dizilere göre biraz daha eski bir dizi olan Oz'da mahkumlar bu sefer kaçmak yerine hayatta kalmaya çalışıyorlar bu hapishane içerisinde. Ve dizinin hem baş karakterlerinden birisi hem de anlatıcı rolünü üstlenen bu şahsımız öyle güzel bir edebiyatla bize oradaki yaşananları sunuyor ki hem dizi başında hem dizi aralarında bazen dizinin sonunda bize gerçekten olayları özetleyen ve nokta atışı şeklinde tespitler yapmamızı sağlayan düşünceleri sunuyor. Ve bazen bu dizi karşısındayken kendimi kaptırıp o parmaklıklar arasında kendimi hissettiğim anlar oldu. Listemizin 2. sırasında ise Under the Dome yer alıyor. Bir gün bir kasabanın üstüne fanus yerleştirdiler ve artık o kasaba sıradan olmaktan çıktı. Bu dizi Stephen King tarafından yazılmış bir romanın uyarlaması. Bu yüzden de galiba benim beğenmeme sebebi. Çünkü kilit noktalarda kitaba bağlı kalındığı için olay örgüsü güzel bir şekilde ilerliyor. En azından sadece ilk sezon için tüm dünyadan izole bırakılmış bir kasabanın içerisindeki insanların birbirleriyle olan mücadeleleri, aynı zamanda dış dünyanın bu kasabadan korkarak o kubbeyi parçalamaya çalışmaları, içerideki insanları bile öldürmeyi göze alarak çok ama çok farklı bir izleme keyfi sunmuştu bana. Lili, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Hoş geldin. Yakıcım. Ve listemizin son sırasında 1. sırada ise Sons of Anarchy yer alıyor. Ne oldu, gitmek mi istiyorsun? Önceden sizi uyarıyorum. Bu dizi fena bir şekilde motosiklet alma isteği uyandırabilir sizlere. Çok uzun soluklu, çok uzun süren bu dizi başından sonuna motosiklet kulübü içerisindeki bir gencimizin hem kulübünü, hem hayatını, hem de kendi ailesini pisliğin içerisinden kurtarmak için kendi ellerini nasıl pis etmeye çekinmemesinden bahsediyor. Suç ve aksiyon temalı dizi arayanlara bu diziyi şiddetle öneririm. Bu alanda izleyebileceğiniz en iyi dizilerden birisidir Sons of Anarchy. Evet arkadaşlar, dizi önerilerimiz sona erdi. Sizler de bu noktada İzlediğiniz, hayatınızda etkisi olan, sizlere gerçekten güzel izleme anı sunan ve çok keyifle takip ettiğiniz diziler neler? Bunları yorumlar kısmına bekliyorum. Çünkü sizin önerdiğiniz dizileri ben de izlemek istiyorum. Bu sıralar biraz farklı diziler arayışındayım. Bu noktada tavsiye ettiğiniz, izlediğiniz ne varsa hepsini bekliyorum arkadaşlar. Buraya kadar geldiğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum sizlere ve abone olmayı, videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.